Julien Clerc, en couple avec Miu Miu, il vivait à côté de France Gall, son ex, sans le savoir. Parfois la vie vous réserve d'étranges surprises et France Gall, Julien Clerc et il s'aiment énormément, comme on aime à 20 ans. Avec passion et des promesses d'éternité. Il l'appelle sa Lolita. Elle va le chercher tous les soirs lorsqu'il est sur scène dans Zer. France conduit une Porsche. Julien est une beauté sauvage aux cheveux longs et bouclés. Il devient une star, un sexe symbole. France, elle, connaît une traversée du désert. Nous sommes en 1969. Julien aime tout immédiatement chez France, sa jeunesse, sa beauté, sa famille. Ensemble, ils rêvent famille et musique. Il essaye même de lui composer des chansons. En vain et France cherche un Pygmalion, un mentor. Elle rencontre Michel Berger et quitte Julien Clerc en 1974. Il sombre et il met du temps à remonter à la surface, s'enferme dans sa solitude et compose pour France « Souffrir pour toi n'est pas souffrir » en 1975. La France reprend alors ce refrain mélancolique. Souffrir par toi n'est pas souffrir barre oblique c'est comme mourir ou bien faire rire barre oblique c'est s'éloigner du monde des vivants barre oblique dans la forêt, voir l'arbre mort seulement barre oblique comme un jour tu viendras sûrement. Mais France ne revint jamais et… Alors doucement, Julien Clerc remonte à la surface. Le noir cède la place à la lumière et Miu Miu. Ses yeux pétillants et sa joie de vivre, est rentré dans sa vie. Coup de foudre, coup de cœur et les amoureux qui se sont rencontrés sur le tournage du film d'amour, décident de vivre ensemble très vite et cherchent une maison à Paris. Dans leur recherche, ils trouvent enfin la villa de leur rêve, nichée dans une ruelle, à l'abri des regards. L'agent immobilier oublie toutefois de leur préciser un petit détail, leur voisin s'appelle Michel Berger et France Gall. Pendant 3 ans, Julien ne croisera jamais France, son ancienne compagne. Il ignorera sa présence à ses côtés. France, elle, était au courant de l'identité de son voisin mais elle respectera l'intimité de Julien, n'ira jamais taper à sa porte. Au nom de leur amour passé.